Messieurs, ravi de vous retrouver devant les antennes de Savane Média. C'est l'heure du flash d'information de ce jour. Et pour commencer, le général de brigade, le ministre d'État chargé de la défense burkinabé, Célestin Simporé, a rendu visite aux campeurs du camp vacant Faso-Mengo de Ouagadougou. Il les a exhortés à l'unité, au respect du drapeau et des symboles de l'État, ainsi qu'à la discipline et au travail. Le ministre a souligné que l'uniforme symbolise l'unité et que cette cohésion est essentielle pour bâtir une nation forte. Il a également invité les jeunes à nourrir des rêves, à travailler avec abnégation et rappelé que son département œuvre sous la conduite du président du Faso, le capitaine Ibrahim Traoré, à la reconquête du territoire afin que chaque enfant burkinabé puisse accéder librement à l'école. Et pour continuer, les parlementaires des États de l'Alliance du Sahel, AES, c'est-à-dire du Mali, du Burkina et du Niger, se réunissent du 18 au 19 septembre à Ouagadougou pour finaliser les textes fondateurs du futur Parlement de l'Alliance des États du Sahel. L'honorable docteur Mamadou Harouna Dingare du Niger est arrivé en attendant le général Malik Diaw du Mali pour rejoindre le docteur Ousmane Bougouma. Cette rencontre vise à examiner le traité additionnel et le règlement intérieur élaboré par les techniciens. Les documents, une fois validés, seront soumis aux chefs d'État des trois pays de l'Alliance des États du Sahel pour adopter et permettront la création officielle du Parlement de l'AES. L'ambassade du Burkina Faso en Chine alerte parents et étudiants sur des faussaires qui promettent de prétendues bourses et admissions dans les universités chinoises avant d'abandonner les intéressés dans la précarité une fois sur place. Elle rappelle que ces pratiques frauduleuses ternissent l'image du Burkina Faso et exposent les étudiants à des sanctions graves pouvant aller jusqu'à l'expulsion et des poursuites judiciaires. L'ambassade insiste que les seules les sources fiables d'informations sont, entre autres, les canaux officiels de l'ambassade de Chine au Burkina Faso, les sites officiels et les agences agréées. Elle invite ainsi les étudiants à la vigilance et à se référer exclusivement à ces voies officielles. C'est tout pour ce flash. L'information de ce jour dans sa version française. L'information vous revient dans un instant en version nationale mooré. Van TV jatval pʋʋsame d kɩ bakoe la woto tɩ lem bãmb taaba sũ-noogo wakat buud fãaga pipi d na wilg yãmbame tɩ yaa de kã faso vakansa zĩigẽ wã woto ne kã vakans faso meeba zak n beene kom-bõonega ad b leb n paama sãande nin-gĩinda yembr kaagre nin-gĩinda me yaa ãna ya Burkina Faso sodaasã taoor soaba, général de brigade Célestin Simporé. Zĩigã pʋgẽ b zẽka koes buud toor-toore minera wilga kamba segrame tɩ naag taaba tɩ bala yãmb sẽn ning fũuga woto ne tɩ wẽn taaba yaa bũmb sẽn wilgdba tɩ yãmb segdame n ga taaba n tall nonglem ne taab sʋka n tõoge tɩ Burkina Faso tõog me kẽng taoore. B leb n zẽka koɛɛg n togsba tɩ bibiig fãa segdame n tall tags sõng ne bayira yaa rẽ n so tɩ wilg bala tɩ sẽn tũud ne capitaine Ibrahim Traoré yãabo bãmba ministra sẽn yaa sodaasã ministri a ne bãmb soda taasã fãa bãmb gada taaba n na yel n tõog n tʋme tɩ Burkina Faso gãan baane tɩ biig fãa tõog n paam sore n kẽng lekɔlle della kell n pẽga kambã n sɩd wilg ba tɩ wakat kãngã pʋgẽ wã b segdame yɩ kam nins sẽn na n bɩ ne raoodo burkindelem sẽn wa n tɩ yɩra b yɩ neb ninsã sẽn na n naag taaba tɩ bala Burkina Faso kaar wã d fãa yaa yembre. Wakat kãng tɩ AES dat tɩ Mali, Burkina, Niger bãmb député rãmba taoor dãmba a tãaba b na n yeka t'a wogd kaane septembre kiuurã sẽn piila a nii tɩ tãagrã sẽn piila a wɛ tɩ sẽn yaa sẽn na yel n tõogame n lagm n gese sẽn na n naag taab wãn wãn to-to wãn wãn to la b tõe n naag taaba n tõog n pak sã n yaa ne AES député rãmb zaka dɩlle d sẽn gomd wakat kãngã pʋgẽ wã tɩ Niger député rãmba taoor soaba Mamadou Harouna Dingare bãmb zoe n sigame lebga Mali député rãmba taoor soaba général Malik Diaw la b gũud wotone n na yel wa na Burkina Faso député rãmba taoor soaba docteur Ousmane Bougouma tɩ tõog lagm kẽ septembre la vɛɛsg pʋgẽ tɩ bala wakat sẽn loog sɛba ra zoe n gʋls n deglame député rãmba taoor dãmba bãmb me na lagmame n vɛɛse yaool n dɩk n taas sã n ne AES tẽmsã taoor dãmba tɩ bãmb me tõog n kõ sor wotone t'a na n yɩ sabab tɩ tõog n pak sã n yaa ne député rãmb zaka n kõt AES gilli. D na n tĩimda Chine soolmã wilg tɩ Burkina Faso ne rɛɛsã sẽn be beene wã b wilgame tɩ wakat kãngã lekol la sẽn kolg yikra bãmb lagm n yẽndame tɩ neb sãnda bɩ tʋʋm ne sãnda n belg karen-biis sãnda tɩ bãmb tara sore b sẽn boond tɩ bourse rãmbã n tõe n kõba sõngre tɩ b wa sɩnde n wa karem sã ne école beda pʋsẽ la yaa me tɩ Burkina Faso ne rɛɛsã sa tɩ ambassadeur sẽn be Chine b wilgame tɩ ned fãa tall gũus meng tɩ bala wakat wʋsgo. Nebã mi n belsa karen-biisã tɩ b sã n wa ta sɩnde bɩ foos b nus n basba tɩ b be lengr pʋgẽ wakat ninga b rigdb lame yiisd lekol sã wã. Yaa rẽ n so tɩ yʋʋmd fãa kɛpɩ karen-biis Burkina Faso karen-biisã sẽn pa tũ so-tɩrg wã beene wã tara nin-bãadga. Yaa rẽnda tɩ b kotẽ tɩ ned fãa tõoge n tall gũus n menga lekollã sẽn le kolgd wotone wã, tɩ bala neb sẽn tar sore n tõe n kõ sebre pa rẽ bɩ b tẽ n yols tɩ bɩ wa karem sĩnne ad yaa Chine ambassade, ad yaa Burkina ambassade sẽn be Chine, yaa bãmb n tar sore leb n yaa Burkina Faso leta wã leb wilgame ned fãa kẽng zĩig ning sẽn yaa tɩrga ra tɩ agent agréé rãmba la ned ra wa belg yãmba t'a tõe n sõnga yãmb biiga t'a tɩ karem sĩnne n yaool n mika a wa pa tõe tɩ biiga wa tɩ bɛ nin-bãaneg pʋgẽ ye. Saban TV getba d pʋsa bar kʋsg kɩ bao sẽn da bɛ nu wẽ tɩ tõe dɩk n pʋɩ ne yãmb la woto na n kõ taab zabre kɩba bɛda wakat.